ya siasa na magendo ya kisiasa boniga ndata kumera emeri ndata kumera kabwana simambia boniga chisa jituraire edo kwali ani bono bene chukuru bono wegatwa kuru moroberia simambi ya boni nyora na bogana ututumera uchumbe ai nyinge wetira sinambira skini grabu 0792192834 usoto nyora sasa mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital wega sensema ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News okonya chingaki na boto tweet @Ndizi TV News ende togende haye kuru bono pakatwa kuru moroberia siasa na magendo ngane leo sura boni kora gani ko boli mo gani ona studio tete kora mwali baga are myaka ni gocha sori kiana bora nyono mo maite skabo ando soira studio na chete kare sana mwako ria asumuru bwensakia ando mwako yo twamonyorere asentunde ya kabere ekera soire ma ye studio karibu sana mugambi ono ningani otebi mwanjuburende na aeningo katwa chakire amangana ito siasa na magendo Samaria ta engineer Richard Mwebi no yo kwanga ke se tongi tutu chache not anche no murai ase biashara bia na mbwata bigro kuno investments and no mana siasa na tena na 2017 na 2022 no na renga tabe chikambura yere mbo mugambi yongo te bambi yamana se ko ngariga ni ase studio ukwanera magenderero no burai bwa Kisii County onye Kenya ngima Biasana, umugambi bono kurata te bine kiro jensere. Senere biyago se binte bia trubanira. Ense teribuya. Auza ta ta ngense abere single room. Ngakito go tebe ka be single room. Ebintu bya mentira magori. Ubogima bwachire igoro abantu basinyirwa gwa 40 ndagera babeka mesa. Yona manda ta ta ngebintu Kenya bono gebikongete pa. Mbiribuya. Bintu bya kongere pa. Bono mweshimo ngiye ko gere binte bigo kunga siasa ro nyingi amagendera kairense ose ngiga tara korbuya ekarotogo tebani asumuru birwensakia nsema siasa na magendera njebunando chimuno murai ebinde bya kongire no burai borobobe eyo minto braito ni omanyete karo burai borobobe na magendera ako bamabe onye serikali ya Kenya kwanza nalia soete serikali na guchaka emirimo kanga bono ige bintu bya chenjiri namba 1 basoete iga bagachaka siasa bagachaka besenjitigiri iga besenjiye kiganja riba bare goso ababwateria batekoba kero gotekoba government you take over liabilities and assets bagachaka esegi yokurwania abantu baito basimio bagateberere bintu bitato konye bono iga bakebe bintu bya chira magori igoro bakarusi subsidy eria serikali ya Uhuru yabegete ebintu biganza gucharuka bune ndagereka na ligoriria igoro igo ndagete goteba nge serikali eye go yachiete gateberera siasa mono tiyachi guchake gas immediately umando musike Ruto Uhuru gara gototainga gakominyokegete esirimbi etarabuga tugakagera nge karako iregenteke igaha guchaka kominyoke sibiti eria abwate kerare kori gichikura twanyorere ng'achi akeba akang'ea siasa agateberere ebinto ebike agatiga ochumi gekogenda igoro buna bono number 1 subsidy eri yare gutigara buna yarenge kanga bono endagerere inse kanga bantu baito mbarikorera amana gotoma ebinto buna bono chibesa gocha county atome chibesa chisukuru asiponse all the project the government aji finance bono iga mesara tera akanu economy abantu ngorera bare sana bantu baito bachandekire batwarire stress pending bills chiabuchire jana gwakanwa igo bono se kurigeria samangana na atoire make serikali yachiete gateberera siasa enke ibaga yare kumanyanga bono na bwabarai bachake kobeke mikakate buna government yekobaland Igo tutebe na siasa gendere tari magendera gendere te kaboniga korengana naye engineer na maana siasa gendera to sekurigereria ibateberere siasa mono obago chari babagutangasa nga twabekire project tigete kogendera bacha batanga ndutagetie nusu mukate eyun siasa ndutagetie andiseki eyun siasa ibono ibagukwana mono ibagukwana ngoreta turamache koreta toreji sukuru koreta toreji para toreta ji factory abantu baito barikwe bono manana mono tagerera speech ya serikali eye ikegoteba ngaki tutatageti siasa na kitutatageti andiseki na kitutatageti nusu mukate na kitutatageti asimio batebereire kugura abantu basimio batigire gukora amagendero igo bono ndioroje korengana naye buno murai korwa sorgo rwa Gusii
indiro jetura arwase asumotego yo siasa abakenya bari rais na bona tuakurire siasa ni jinga chiamagendero ikiare bindi twarona abante bago suguma wikaboni bono iga twachigukira buna indu Azimio tukaroranga matego yo ndukurwo tugateba bono tigatuchaka amandamano tugaika gatiba gateba tigaba turangeri tukwane tuigwane emetege bono ya emechandere Kenya ya economy ne bintu kayana iguru ugo turaruo riuka ekerera ira na Ruto bajiramo bagambire babekire bintu in place batige siasa bareta amagendero na ririuka abakenya turarue enyorore tubwate yemechando omweshimiwa kana twende tukubora Raila yare kobana nero yekirwe kigosomo kwa Azimio umoja wale kobana boy karansto babiri metinye tano mosi tano nibere etange bintu byonjoredi oikabona kurengana nibirengero byao kurengana n'ebirengere byana nande natebe ni practical kange bintu byonjoreire namba 1 serikali ye yarenge serikali handshake ause korigererie bintu babegete muna subsidy byagarate bintu byitu bikaira nanse amaisa yobo y'abakenya akababuya nabo byarako ba immediately kera barumba arako yenda kuruzi subsidy barabwe mikakati eriko nyo babekira se government eri yaera youru na bibyarako genderera ba difali oja se bintu byarenga muna subsidy barete bintu binde na inde chigutu gwiri ne chinyingera irabwate because no barenga mono uru mikakati konyoro uru arosiri koru chinse cheisiko yare kogendera buna yabangire lakini bono muna yachenjeti bone bintu binde bikarate nena ibona banda gete gotengonyera iruro kange bintu byabaire buya nanga byabwene kange biyete bono baikira singa kwata kutwara chingwane chigo kwano njiri chechi chirata gukwana chireto omorembe usino gukwana ni kuma chibarira nekra kwaniwe ni gaochokira ekero gwarrekana na nora somo bwa Azimio umoja mweshimiwa kana Azimio wadana inuwe serikali tangani mwarozi serikali tanga mwatusukiribasio Raila kera kwani wagochokira abakenya batwara imani na Raila ariko badana na mubona abakenya baba imani nera lakini koro muvasio abakenya batwara imani nere buna aise go kwani wa Ruto ibintu mbe bya gusara jukira namba 1 ndete gwaswa abakenya baito bonsi ngawika marembo abakenya ande gwika magendera abakenya era undi yetu atebira ire kera bagutwara chinkwano tari handshake batagete tari nusu mukate batagete ase serikali nogo chamo bateba ninga chi strategy chi government na chi neji tige binde bigenda muna twabegete subsidy tigabegenda reiga tigakobirushi ororo tigako atana na serikali na goteba ngabone serikali ye ne company una gachagwa tebe tenga onyengwa bwate chise already ase serikali ye torigo benefit kende nebina bie binde binge tware go chigukwanera guseraira bare komite na Ruto bakwanere batenga murigireria abakenya bande bari batarenge na inwe motenga barabune company engao tiga Kenya tware company yemo opposition na bari barenga ase serikali yero babegenda kemo kera bago share the resources ye government chibe shared equally igona kiekana na tware gotebi gachagwa na serikali yabo enkwane iria kwane tenga Kenya Kwanza ne company share all da simbali barenga ororo kirina kiegendo giajangia mono gosaria magendero Kenya ekare kwa irire chikura igo bari bagwakirete na bari batagwakirete igo bakobe company yamo abanda batebanya na ritore company yamo kange bintu byasukire mutwe kanga bone mikakati yabere biya igo ngashwa abakenya ngaraira soaria tari are gosoya serikali akire igare ko weke serikali emurekwe egego kora magendero gujaba na inchi kuringana mune bangire ingikiragere homo bwa Azimio umoja boirane korobekana asijipara kuna batangazo jakira chitari kibero motinyo goje ndege tanga nikiragera tuirane na ande para na kera serikali ye tari gototegerera ekera twagoteba ng'e framework muna tutaete bintu bibangwe kwanyona mbatageti tutaete tugambire isiko ya parliament ekiagera biri tari bintu bya parliament biri ne bintu byokoreta wiyano kati ya the body parties the Azimio and Kenya Kwanza yatoka nga bagusuguma bobe mbatageti tokora giti tano mali sichira serikali ekina kia kamo keragera toira nali onya nali babwatie stragita twarosirie baiche toikaransa totebe rigoririe ndagera rina nense the cost of living ira nense
ebinto mbiro muna bona IBC tutagete tora kabisa aba commissioner bali bachoru buya asimie goke na Kenya Kwanza goke ebina bie bintu binde bikogera tuira no nyemba gochigwanja tubeke IBC abe proper managed na abantu tubwate imani na barabwo egento kende sabe igorwe turigereri ng'amane ng'oirete chikura ndaira gose Ruto abakenya baisaneke batebe omane Ruto irete chikura gose ndaira ebina bie bintu among'ethe ata asie binene taete goteba tutagete bikerane anyembi guikerana riro ring'oenda turamaandamano umweshimiwa esaba yaigoirwe bono toterero yatokene na rairo irete chikura nimore nekere na Ruto na sarende ego tutagete goteba ng'akera twanyorire tutagete goteba ng'esabe igorwe etogenda iruirete chikura iro rio toratebe tigara iratangaswe Ruto step down ekera tairete kura ekiagera egento ikonye koirete nario okoba omogambi lakini onye kwaibete riro rina batagoteba step down ribaga ria amang'ana amange omogambi one eroirete chikura baminto tiga simiera agamba nabo ntagete goteba ng'ensaba keri kegotoka ase esaba naki abakenya batagete bakorera egasi buyasana omanchibori wete na engineer Richard mwebende totoerera totebi igoro rinde naki kenyere otena korengana na serikali tirabeka merobero biya oragire serikali ikia otena serikali tirabeka merobero biya ali yari bakenya baenda twitira igoro ya serikali tirabeka merobero biya otenuna taira yar kobona nero iritekerugo tanga ensene konye getake ostaka twalia twa miamoke nabo tutumira ujumbe yawe naye withira sina mbira seskini ya yorabu urwe birengere byao asemambi yabo ngo bisomande yakire turasukake bono mugambi kanote turakura kuri national igoro Ruto ngatebale na kago kabesa bese akana madeni gusakane abakora imirimo ya serikali twarore n'abakora imirimo mbaraka ng'eri yabo buyega nere biyaka bese akane abanyikazi ose nere buyana bese eri abakenya bausangereri nande beyakane Brighton oyo mindongorigeri tore serikali yaito ebango yaito togusangereri njana guisana serikali nemenyerete amadeni orochenga kiba kiarengo kerarwete ororo Uhuru nasoete Uhuru nasabete edeni iga amadeni aya gwika tomenyere iga serikali ena goya advice ekabese chibese ekonye pending bills yakane pending bills yakane emisara abanto baito babwate stress banyore enchera yokogenderera lakini bono noche buna batakabesete basinyirwa akane emisara basinyirwa akana pending bills igo bono serikali yanyorire obokong'u abanene esaburi etakabesete abo ntaete kobate ng'ikere egento gietirine serikali okabesa neriogo naende barakorera ebinto biri bire urgent ande bamana koiranire ita igo niti sa right of the government to follow Buya sana kero mugambi tokwenda senseme yiji county jorjo bokoreri bwaye bona katwira ndego jainsake duisa negetaro no bokoreri bwaji county kadukwa ne county na Nyamira na Kisii nakyo bokoreri borobore apart from katokuriria serikali ase chikaunti chetu chia Gusii Nyamira na Kisii county taite bango bokoreri mono bwa Kisii county mbora ikera namuna aba bakichukura baganeti Kisii county mono taite gotebia mugabana na nera nateberera siasa mono agatiga gukora amagenderero mono agansa kurigia abandu bari bakora ku ghost workers agansa kurigia contract jiri chitakorete gasi agateberera akairege kegetambe bono roche korujikura jiage tumutinyu nane baka bono gene metinyi sita kanga bono moraisi mbo bekire meroberio bekire jipara jiakorirwe oratere jisukuru oratere amache orosirie bintu kata biria government ya expected yakore bono tebereire tari gwakana no pending bills ebintu biatenenire bintu biyo bikoendera Kisii county kero kombe ya Nyamira county egabaneri akanire pending bills yakurire pi mosike amosinyariwo contractors yetwakanire pi Nyamira nkene ngeyo togotai bono ndagete gotenga muna bakanire pending bills bakurire bono banchiru new project bakore bono bachakire kobeke mikakati yo gukora chigasi chinya igo Nyamira mutweroji yasukira atwase metinyi sita yoka ya baire mbio sana mheshimiwa watebire kwaratire ngana ya pending bills na magana August workers as county ya Kisii na nero ya tibaniri amagendero mugavana imochokio roje akorete ekeratete kura buse nyomba arabeka isikonde amayogoso abone nyombe ndabu
ekara gothena ghost workers na pending bills magoso narao amagosa manene gavana akorete rijikuri gotewe ni yuteko liabilities and assets igari kuraire serikali ye muna ya set agenderera nera beke mikakati gakuna gosoma ng'ubu maene ghost workers imbaro gusimba iyo pending bills yeji gotaiwa nchikorire gusenje ekene gendo makuri okwira ritukeri makomanya na bono chi project iririo gochigwakana riba propeire list ya payment no komenyoka babisa nabwate baminyoke county engima barigeri chi project chiri gochigwakana nganchi korire gusenje koriri tari gendo kiare koire metinyi sita korigereria igare gorosia list of payment chiri chiabekiri chigochigwakanwa kiara besa njiare gocha chionsi kero motienyi chigocha nkenge chiri chiatanganira minyoka konifamu onyeka konyora nchikoriri riro ateneni gwakana anda asuki gochiase chiri chikorire igondete gotangana egento kiare koira matuka make sana akure tari gento kiare koire metinyi sita abondete gotangara onyuriru sana buya sana omo governor na City Task Force ye karosi kerana ne ku you are one of contractors ritko ya muisondega mwaru 7 days at madam ojaso mo governor na goikane jibesejo igona kwa wate abuna inokore na inwe bantu mbaye bakorete gasiembeo asi county ya Kisii kuringana na intubu na contractors makori pending bills yechi mote ta general ngo jare mote ta general agacha kuru Nairobi akare mwako gosiekwa agote chi pending bills Jones P akanyoranga chi pending bills ya bantu bakorate gasi agaetinga bantu bakanu pending bills chiarenge 1.2 billion ekerate abatu akanu gabane gasoa egateba tari wakana pending bills tukamwata emwarigererie chore committee iri karigereria ikanyora tokorete gasuya tutakire gwakanwa asokumanyira pending bills njitakire gwakanwa list iri arosi ngambaroro batakoratie gasi engia tana ko yena namba kabono tukamatebinga akana chiri kwanyorire chire buya kora akana chiri bobora atiga egera tuchikobori na kichire bobe kweri tara akana chiri chiaya nyora tembu ya chire igo tutebe na inumu na contractors momanye dina ngokorete gas ngota korete ngokorete korengana robot rori muno tetoteba kuringana na intubu na contractors ndubwate kiombe kia contractors association ngochi tori twaikaransa twatarerana twarigereria project kero monda korata kuringana ne kiombe keriye tu kia contractors o tokorete gasi engia onde tayo otakorete gasi engia oso onde tayo korete embeo to konyara gutayi embeo yo minto makuri onye to gasi ya hotel inspected na aba engineer team nere gutumukuru e county yacha ya inspect ye project yao barigereria na ekorere to the expectations kere gendo ngere to goro ke PQ okwawe karo kore project barigereria project manager yarigereria stable as stable bakekaro gocha gweteri gunga no korete project 100% ige project ye yumbi yere go kuringana na intu na contractors gasteyo ebekira spending bills egochigwakanwa etakoriri igo gasi nyakorete gasi yakoretu 100%. bono marwete amatukada na bere gochia somo gavana buna atarise tibese ingi moroberto yokaro jibosi ndwatebetie musike gavana ateme sana matuka ya 7 twamoeta matuko 7 bona atigeirangane ko twamoete notice atema kana madeni ntundo ko moira koti lakini ataka netia madeni haya ko moira tore koti achikoera se koti ngi atari go twakanera igo muna intu contractors twarigerere tukateba tari moro turabogorie tujiko madenga twakane iji kondirona twabogoretie tukateba tigakana within 7 days onya tari gwakana ande notice twamoete onya tari gwakana tumuire koti aera se koti ngeriso ni nereri atari go twakanera orarengereria kero mwasugira se kikambero usama tukayo aheriri mwajira se kikambero amangana araje gutenenia bokora libonde ase county ya Kisii na watu atagete kama winga kirigereria sobo tambe ikene gente kirito mono ekiagera buna kegutacha kotini igamagendo ronsi pia gotenena kiara gwika tutenenia magendo ronsi pia Kisii county pending bills chira akanu kuringana na ote ta general na controller of budget buna goteba ya goteba ngatura akana pending bills si project chinyi chimana gochaka amagendo rama yamana gochaka igotete kama musike gaba na tate kigende keraitiri ageteke with
seriousness achake gwakana akirie gwakana pending bills na riara igoreru new project achake gukora amagendera maiya. Lakini kulingana na roboti rwa tukitu asegeti kia Gusii Stadium chibi chanjiri cha bege tu tiara kwero kina yani chi project digitara era wikaboniga na ndo monta godai gwakanwa nwanja ntara na chi project njiri chitara era engineer chitata kiru gwakanwa gose ne lino roboti roli inumori kurwanjira na totally roboti roli ya yominto makoriri tangani igoro korire ne committee etamanyikaini committee yakarego choru ya pen ya kurigereria pending bills tubwateri ji kumno chore committee ndwaro che committee eri mundo chore twe abandu baisiko reri ji kori goteba nyugutagete kurigereria pending bills abandu babwate authority yo audit na audit general are kurikari rube tute control of budget omo tute control of budget andari ke tute audit general bamachorere team egocha kurigereria pending jiribuya erina ero yo kereri organized lakini ya chorete teri organized as a constitution yaito ya Kenya igona batagate anga committee eri toise ko ye ira no enkodi na bato ekaba quasti totebe ngeri ne upusi bare gokora tari investigation yene bare gokora because they don't have that authority for kora investigation as a pending bills igori very clear nyagotagete go chungusa gose audit rigia committee egose kaine na ne mereme ibago chigokora igora banda ete umuzike simba atema kana pending bills ende getarata chakoti kera ni account ya itumagaga korengana no robot rolie kerwa wado ntwaro jena korengana no mugabana na tete na bora chiba sinje jigo go savewa keraro jena bantu baro jo wakanwe mbeo na bado na konyora wade kuvunja mali ya umma lakini akatena bone gende ngo to konya kwira njibe sake na inu mwatena bono robot yoru muri koro itobera na nonye ekera inu mokolete mirimo lakini engineer ndengo singera kubuli ondeta yase contractors ababonzi uranyora natakora timirimo mbaro batakora timirimo lakini bana batakirwa kanu lakini mbai yase pending bills mbai yase pending mbai ekiagere project ekera kwa manye kiara list wande tunanyo list yaite audit general nimbwate eri audit general osati list noere bali bala guchigwaka nubonsi ipindu achekia ndu achekia ne kiombe geto gya contractors togachekia mbaka ji project chiri tukaroma na simba otebire ngambara batakora tira kireka tu achieta ase bali bale pending bills list tokanyora ngamba kora tegasuya batakire bakanu bwango nigo ndu arigeretie list tukarigere neji project chiabo tukanyora musike gabana nero nyorire gwakana aba contract aba abande barwarire abande bono yanya gitari bare abande bakure abande babwate stress abande chinibo chiabo changusiru naba gusone asi ibone mejano nero emenene aba bande barabuo aba bande muranyorana abakibaresa gwakanwa ababande bali genuine yakerende turatiga abande bali batari yororo mwanchirani arangiri boniga gosena tora oyubono rangeri timu eliende elibone ile genuine korengana nere wakanire mo protest botera matabanza bakanu gose omosike simba narara utuchaka wakana nyambona anyurire orochi kurwa asogeti report yaye ya 230 million ningi ataraji akanera number 2 abanda bale rechebo pending bills tokoroganga contractor the auditor general atete ndubwate reachable pending bills na irreachable pending bills kanga jirichire reachable kango jakire gwakana ono doko mubolinki aganyete atara akana piri jirichire reachable kulingana na list iri ya auditor general aya nera na jeta agakora chirichi aya akorete tu 30 bono toku mubori ninki atara akanera kurwa etetirende bono abu no konyoranga igona yosoriare gose serious yare ekiombe gigino ya contractors igotokwana bikana kibwata mungana ke nkuba chigiro konana emobagaine ekiombe kinengirali nekinengiralia mwajira mabona mona contractors mwenze gosabane bare mo bakwana neri ogiriri abane bakwana neri pakano ba mugavane gasi ngongu no kurire na bantu kia batakire gwakana twajamo itukoriri moisonde twarengari twajitamo oro contractors ikerekerio na kama ukorera no kama tubwate tukorera nga bamindu diga twakanwe twatwarire stress ko twakorete gasi ebinti nibo je tujire isiko tutana wakanu kanga jia tokonyire tokorere amagendera ito igonda getagotenga chi contract chonsi ibintu achamo bono iga turigente kemo
tiri tware kwa chikura chiare gwakwa nari chikontragita chiabagaine esaguri ya political interest abande barenge nsemeria abande bakabe nseme lakini bono ege nseme yokorigiama ejideni cheita madeni aitu goturegenda kama oro contractors inumuna contractors ngakimwero bereti eliko rusia abantu bari bagomagikorakana na mbari contractors bakende bagose bakora egasi embeo gochesa matukare bosio engineer indubuna contractors ritanga ndagete goteyo mtoma koringa bari batari bakora egasi embeo mbaiyo ase kiumbe gitu gia contractors mbari registered ebagocha muna chigost workers noena karo tugwatu mukutano lakini twabaseri twabatebia nya turi registered karuga iga aiga bantu bari registered members boka na bubagochwakanwa naende na bakorete egasi engiya buya sana mbia mono manju muri akero tendera konyo gukwana sema mbia boni mangana siasa na magendero ekero Richard Mwebi engineer ase studio ekarato tena mbao mugabana ose county ya Kisii matukata na were ende bakanuji besiabo korengana barabu ondete gokorete gasi yembeo barabu badena gasi amba korete buya korengana robotirwa bodu tukurwa sense media control auditor general ade tena bakanuji besiabo abadena na eke barugire tikambero se court ende bajikote ana bakanuji besiabo yobe shobesha tena following you live nikiwa nyango sombi yamano eden kanya chwa ya tena alime yumuroberio ga kiamagendero aro tayense ya Kenya kolende siasa egwagwa kira litko anjera obinyo adena aya abana siasa babiri bobe no nyengera litko lya Jumapili niko barashikanisa waka siasa igo magendero tako basense yaito ya Kenya Lazarus Mukaya adena bwakire byandisi TV mona simambi ya boniga siasa ndio dawa raude na siasa ndio dawa magendero yaya aro tayo mbia mono Damakrin Mukaya de ano alime yumuroberio asimambi yabona de na yaya bana siasa bange ni go babwate emenu bago kwana batali gotokonya sensemo ya magendero oinere birengera bya yakurwa asimambi ya abone ogenda utoma uchumbe yao ototenga kyondra do bwati danda ndonsi ase oberede asimambi ya aboniga hono ngakya magendero araja se county ya Kisii amoneri ya Nyamira mero biriki korenga naibu no murai roje takiri kubekwa enda magendero aja se county ya Kisii amoneri ya Nyamira kyaraboneka tochkwanda chonsi mweshimiwa Amabani karata eta magendero aja se county ya Itoibere ndubwate program egurukunga stakeholders batu are mekutano na stakeholders ikiara wananchi na bato jorata tuikaranse tubange kire ward nga inkimugane ti priority number 1 magendero kimutagete egabana initiate project igurukunga stakeholders meetings abantu bachama bachangie na se new budget bone guchugocha 2023-2024 chigabana cheto chikaranse chitegerere stakeholders babatebinga Kisii county na kieko balani Nyamira county na kieko balani aba kera barura maoni ana araguchangia koleta magendero ase county cheito lakini onyo mbagutiga siasa baira na samagendero emiaka 5 babwate ngorere bosa ase county cheito ibere tutarara magendero lakini Nyamira ndoje basukire step muna bakorire gwaka na burning bills igomba bwate rire yo gutumira jubese chinde cia magendero amaya abondo chinga bagenderega barangiria abana inji baikaranse kire ward babatebinge ward ye priority amagendero tutagete 1 2 3 na bakonyora twachire mutu agonda gete gotebia bagabana baito barangiria abana inji batware stakeholder meetings across stage county cheito ibere banyore priorities cia abana inji eri naria magendero arache Kisii county na Nyamira county buya sana isanya tunu masongo no orime yomurobero befa mwana enche no arime yomurobero inubu na contractors korenga na baraiban baino matemire koligo mugabana mwikaranse nere musonsore nganeye for the betterment of Kisii county twaramurigire kabere gatatu twaikaransire twakwanire nere twamatebiri ba minto yo minto gabana utari gwanjwa kana burning bills no binonye ne kibeza kiga security town una bano sikurigiririe bango yo minto makori ebange ngakiyungwa igare gosangereri kibeza kinyinge sana ari gosangereri 600 million lakini bano rigiririe ngakie ya Simba iga gosangereri 90 million
which means ngwaro sangere 600 million motienyi motienyi gochie county ya gochie ase national treasury chibesa njire echi chigoro gochie bango chigosangereria goruchi county chiatoma gochia government treasury bono sikorigeria ng'aki eye bagosangeria chibesa chinke sana eywo ekorokia ng'a money is not circulating chibesa njiri gonchokanana gose chibesa ego chikare koibwa igora bandete goteba buna twikaransete noyo minto abagabana baito tokakwana bare gwanja barigereria chimeeting chipolicy chiri twaetetie the amendment proposals chiri twarwete banse gochikorera egasi gusi yonsi bingo bwana yarenga ase amagenderero buya sana mheshimiwa ntwaroje na senate njakaneta kiosabana abasenta mbagete chikura bagopose revenue ria takire comment gocha si county na kiora kwanenganeye muno murai Wanda goteba gari mbasareti yake abechi county chugana chimento chibesa kiara chibesa chinyinge chire national government naende chi project chinyinge muna wono chinyagitari echire landire chi county government igo national treasury chibesa ibwate ne chinyinge tige chimentwe chicha chi county government nari county government na era ko baepo okora magendera ase SPDA igoro igo gari ndagete goteba chi sineta gari gose bagoretwe ndagete gochungu samanyenga ingigekogera bana chete chibesa chiri ko chiare gocha chi county chiri chiro chioma ente tubwate chi serikali 48 kare tubwate chi serikali 48 tutakire gose achibesa equally kwanyore serikali ya megoro ku national government ikuire chibesa chinyinge kubwachi serikali 47 echichire chi county government ebwate budget ya nana mono egwesi bichibesa ne county government ke go strain na banda ya tata basine tabarigererie gendo keribuya chibesa chiri chira na tute county government kulingana mune propose ebekire ekaronte kareta sense meyo ya baseneta gokana engeri ria gocha se county kulingana he twatwa revolution asichin tunde ni ya gatatu bono 2013 2017 2022 2022 mpaka 2027 kulingana chibesa je revolution jijigo cha se county chiakorire buneta keire gasi chima rondo makorana ubuye bwo komenda chibesa cha se county na banda gete ko 2013 chibesa chiare gotumwa mpaka 2017 chibesa chiri chiakorete gasi engiya sana chibara cheito chikaigorwa ama kuria kaiguru kabisa macha akaretwa ebintu bigacha mpaka chipasari chi account chigacha abandu bana baito bago chisukuru bagaenjoy kogende sukuru kiara chipasari chiringo bakonya chiare sana ama kuria kaigurwa elio chinchi abanya abaremi bakanyora chipara bagweterie ndagera chibugato gochie chiro na bintu binde muna matoke abanda yetagotega kuringana ne miake twarorire 10 yaerire chikaunti government nji akore gasi engiya batakire comment chibesa anda kera ba mendru chibesa ebintu ne binge bono to expected bigokorwa igona banda yetagotega bi national government consider gende kiyo comment chibesa uchase chikaunti government egare chigendere na ando kuna ko strengthen devolution devolution ne era nsa mayemo eragera Kenya gendere na ndagenda mutwe buya sana mheshimiwa katurge tugikokore sari biro byakire producer darante usida kerenga gotomenta igatokore muroberio tuturabora nina bakorumere mumbaraka buya usimbara mengeri yabo ngakira kwanenganiye ekrodo ino nyabanya gitari abarimu bagosererina na barachikobeke bisero byabwinse mbaira nemeremo nyabana goteo mana bakori emirimo bachandikire mbana gwakanwa abanda yete gotebie national government yeteme sana yatuma chibesa ngakirie takiri national government nero ngunyurwire sana aso gutuma chibesa gocha county government igwe kuirira stress gocha saba fanyikazi gwakanwa emesara yabo in time baka batware stress yo korengererio mogomo mamogomo ekera koba gokuirania magendero maega na bono nyagitari mono abaroire baito bakonyora emechando barua bakwa abande barwara mono yanyoranga bairiru chi private hospitals bakuchibesa chinyinge kubwachi national kubwachi sarachi nyagitari chi government yora banda yete gotenga serikali ena nete gutiga chibesa chianyuru mbake megomo yaba eteme muna naroche ruto akorangeri chigabana akabate indo kuirana koti igatoigwana tokore tubwaterane toreta magendero tokongi devolution egenda mutu lakini ugukwana na kwanete biya ogokora na kwatari gokora nara ukorokuna sinte nyamoita gotena gaki into bagusi into takeire kwendo kurobekana mbori mwesmiwa into muna bagusi ngitora chiro kurobekana ekyagara astwarura sinsemo chinde karoba kurobekana nigo ebintu bigosareka igona into toende
tokoro kurubekana ibintu bitu bisareke mwishimiwa oyakara kubolishinda nene na tuandamane tugusaria bintu tigana era nerisindia ng'a usindwa nje tomarembe korigereri korutuo 7 biesegi yarenge indugu sindo chieti maandamano ndo chieti chisegi lakini ondagete goteba ng'a gwika toro kiobomo muna indu Azimio gwika toro kiobomo ng'ana indu no turamo na Azimio ase okosaba matakwari Azimio egosaba ase ogosaba serikali ya Ruto ereta amagendero Kenya eyine ne nkwana ndogokwana ng'a onyembari gochikoreta amagendero ari tutagete onyembari gochikokeiri igori endagera yo mindo sinde gwika to minyo to sukume serikali eto yefinye na riera igwe and that is the language serikali ekoigwa hata westo yata indikana maandamano te ekoigwa Wia sana, hiyo nasema ndio sauti serikali ikoigwa. Richard Kwanga litoke Ong'ombe is a good person, a man of the people, Opama watching pale numurugioe. Litoka lia ng'ombe na ng'ombe. Abo litoka eri na lie nickname bakondo karibo getutu bagatenga sira litoka Ong'ombe eri na litoka lirache gokonya gitutu chache note. Ine nickname yane atanga litoka Ong'ombe na bandu ba gitutu chache na barugaru kuchisiro. Okay. Wia sana. Bono akio mweshimisa ari biro bitu bia eri ntwanyo ruake lakini ntoito mosirangi kande nagani oruringana lia uri omwari oja soma jumureria todo kumoteirende na nale ntoito mirane ankyo gojibosia tukwana mange ekiara rero ense yaera magana mange tujokwana gojibosio mosem karobo sembo abo omwari oja soma jumureria antagete gote abandu ba minto mwanju murigereria taite gote ng'omorembe tutagete Kenya amanene mono gusi ande bono engakieto konya gusabira serikali tusabira Azimio tusabira musikiraira tusabira Ruto baigwane ndogenda gisegi kera gisegi ne chimbe ande ngo bakwani abandu baito bakitutu chache noti ngo batebeka gisiro cheno ange 2027 ngo ikere ande na basabire na baira maiga mange andonzi asemundi gerereti na bakwaniria maiga mange no murugio na rosi na yarase bari na abana abakwani na ko bamaiga biyamona sogonsira muno murai atasiriri takoba murai oigari ritoka risirwe ritoka ng'ombe riagwesiro mbiamono mwanju mole sali biro bitu bia myokire ndoja na chieta ndi daika isano asi jinsi so tujabona mambia atwakire mbiamore kro kwa bamana into kusayo to jageze jinsi 12 gaboniga to tena genda kurire ndi Steven Rwansumu usi unsumuro rwensakya nigotoko bana Sara Nyarangi ntita na Joshua utakuru asesa mbere ndi studio litukori angyo na mangana yobo chenu anekera litukori angyo likari kurire liwa mangana amareria mangana yoborwire bwa malaria mambi gonkurigere liurira nena se rongora usi bakara se county area Nyamira katochuko inyora lituke karodi kurigere liwa litukuri malaria ngakiyajete ande bitango kibia bekirwe ase okurwani burwaire obo litukori angyo na mangana malaria de yekare togodeana twara litukorigia imeyandi Steven Rwansumu usi muna botamberiane Brighton Makori.